Tulai tah a kisei minthang le tijat umtah news jouse a headline a kisei natna kidang tah hantavirus hi hoilai a hung kipan, ipi natna ham chule iti kiven ding ham ti hi ana ngaikhom u hite. April nisim 1, 2026 chun Argentina gamsunga um Ushuaia kiti muna kon chun konglen khat, cruise khat chu ahung kitoldoh in, passenger ho le asunga natong ho abon uva mihem 150 tabang alhing jouvun. Hiche kong hin Antarctica le South Atlantic a um mihem chena behseh lou island khat na hi kholjin dia che ahin, ahung kipatdoh u phat chomkhat chu boina umlou hela hung kitol ahiuvin, khat le khat akimuto uvin, party abol un, hitichun nomsatah in aumun. Hinlah amasang uva manga mat dinga jong lomlou hel khat ahung lhung ding chu ahepha himhim pouve. Konga ahung kitol u ni 5 jou chun kum 70 a upa khat chu khosih le luchang nat in ahin phatan. Hiche keu hilou, oina eh kho toh ahin kop tan ahile, ama jong doctor akivetsah pai ngalin, nikhat nini jou chun haidan jong hahsa asa pan tan. Hitichun alel cheh cheh tan. Ama jong damdoh jou talouvin April nisim 11 ni hin ahinkho abei tai. Ipi jeh a bei ham, ipi natna ahitadem ti hi lungdon umtah chu ahitai. Hinlah passenger ho vang chun aha boipi pouvin, hinkho nomtah in angai bangin amang kit tauvin. Nisim 24 April ni chun hiche kong hi Africa koma um Saint Helena Island chun akingan, passenger athipa le aloinu chu hikom chun adalha tauve. Amanu jong hiche muna konin South Africa ajonin, South Africa a kona nisim 25 April chun Amsterdam jon ding lenna a chun tou ding ati laitah in kiding louva, hanat nin ahung natan, lenna a chun tou thei talouvin akumsah tauvin. Ama jong anat thoh jou louvin alhu den jeng tan. Nisim 26 April chun ahinkho abei ngal kit tan ahi. Hiche tilouvin konga tou ho jong chu ana pan gam tauvin ahi. 28 April chun German numei khat ahung dammo tan. Ni 4 jou May nisim 2 chun ahinkho abei kit tan ahi. Hijongle koimachan passenger ho hi ipi jeh a khat khat na thi ham ti hi koiman ageldoh pouvin ahi. May nisim 2 mama chun World Health Organization ho chu hetsah ahitan, test jong abol pan tauvin ahile, hiche a kon chun natna chu hantavirus tin hetdoh theijin aumtan ahi. Hiche natna hi ajendam theina dilou kisemdoh lou lai ahijeh in, jendam dam thei chu hilou ahi. A virus hat dan hi hiche natna neiho chu thi teitei ding ahitai. Hiche natna hi hiche kong sunga chu kithethang ahitai. Chule kong jong chu twi chunga umden ahitai. Hiche natna thu hi leiset chung mun jouse a kithethang ahitan. News jouse a jong headline a pang ahitai. Koiman jong hiche kong hi agama akingahsah nomlou ahitai. Hantavirus natna hi natna thah ahipoi. Kum 70 masanga chu scientist hon ana hetdoh u ahitai. Gal ana um lai chun sepai tamtah in ana natpiuvin, hijongle tugeiya hi jendamna ding lou ana kisemdoh lou lai ahi. Hantavirus hi virus khat seh hilou dan ahi. Virus tamtah kigomkhom tabang ahin, jucha ho a kon hung kipan ahi. Jucha ho hi jat chom cheh ahiuvin, amaho jat chom banga hantavirus jong hi jat chom cheh apo u ahi. Hiche virus ho lah a hi virus jat ni hi mihem chunga chu thei ahi. Khatna chu hemorrhagic fever with renal syndrome, HFRS akitin. Hiche natna hi adeh a Asia le Europe gamsunga hi um ahi. Hiche natna a kona hi kidney failure le internal bleeding hiji ahi. Anina chu hantavirus pulmonary syndrome, HPS akitin. Hiche natna hi North le South America a um ahi. Hiche natna hin ichohma twi aumsah jin, hichun hailelna apeh ji ahi. Hijeh chun hiche natna neiho hi hailelna a kon thiji ahiuve. Lungdon umtah khat chu hiche natna hi tijat aum lheh vangin tuni geiya ajendamna thei ding alou kisemdoh lou lai ahi. Ajendamna ding tilouvin jong aolna ding lou jeng jong kisemdoh lou lai ahi. Hiche natna navei khah le doctor kom najot chu lungmonna ding maimai bou hiding ahitai. Ajeh chu doctor hon jong alou ahet lou u ahi. Achaina le nangma immune system chunga kingam thotho ding ahi. Hiche natna hi ahung kihetdoh masat pen hi 1950 Korean galpi lai chu ahitan. Hiche gal laiya hi American sepai ho chu South Korean a galsat ana hiuvin, sepai 3000 val lang chu nat kidang tah chun ana nauvin, ana ho chu amasan akhosih a akipan un, aluchang u na asauvin, alo u asoh in, chujouvin kidney u afail in, sepai 15% lang in thina ana toh tan ahi. Doctor ho chun hiche lai chun Korean hemorrhagic fever tin ana minvo uvin, hijongle doctor ho ana boinau chu hiche hi nat ham ole chemical weapon ham ti ahi. Hiche boina sutlhamna dingin kum 30 lang ana lut tan. Hinlah 1980 lai hin South Korean doctor khat, Doctor Ho Wang Lee kitipa chun hiche natna chu jucha ho a kon ahi chu ahin hedoh tan ahi. Hijeh chun aman jong hiche natna hi South le North Korea a ana um vadung hantan min chu alosah in hantavirus tin ana minvo tai. Hijongle hiche natna hi 1993 kum a kon chun hung kiha sei ahi. 1993 May lha chun America a um American Indian tribe ho chenna Navajo Reservation kiti mun a chun mi 10 hapta khat sunga ahung thi tauvin, tahsa damseh le hinhoi cheh ahiuvin, kining louva nauva hijatpi hi hapta khat sunga thi ahiuvin, athi dan u jong kibang chet, aluchang u na asah masat uva, achop uva tui hung uma thipai jeng u ahiuve. Scientist hon ichan aboipi vang uvin hiche natna hi ana kholdoh jou pouvin, hiche phat chun tribal elders ho chun hiche nat hi sotna patna ahet dan u scientist ho chu ana hetsah tauvin ahi. Hiche tribal mi ho seidan in go ahung ha juh teng pinon pine nut kiti theiphung jat khat hi hung ga a, chuteng jucha ten aneh a, nou ahin nei tam jiuva, population hung tam ji a, hiche population tam teng chule hiche natna hi hung kithethang ji ahi, tia aseipeh u chun scientist ho lunggel chu asuthou tan ahi. Chujouvin scientist ho chun jucha ho chu akhol tauvin ahile, hiche virus chu jucha ho a amudoh tahbeh tauvin ahi. Amaho jong hiche natna hi hantavirus jat chom hidin agingmo tauvin ahi. Hijongle 1993 kum a ahung kithethang chu El Nino jeh ahi tin akiseiye. 1991 le 92 kum a El Nino ahung um chun go ha juh a ajun nuts crops ho ahung haga doh in, jucha ho ahung tam tauvin, jucha atam chana virus jong atam cheh cheh tan, mihem chunga jong ahung chupan tan ahi. Kum tampi scientist hon hiche natna hi eiho chenna India a aumpoi ana tiu ahi. Hinlah kum 2005 le 2008 kikah a multi institutional study ho chun India sunga um Tamil Nadu, Vellore district sunga case 28 ana mudoh un. Hiche ho lah a chun godown ho a natong ho le jucha mana ana pang Ururu tribes ho tahsa a chun ana mudoh un ahi. Researcher ho chun mihem jat chom chom ho chunga vetgilna ana neinauva chun 10% ho lhingjou hiche natna nei ana mudoh un ahi. Hiche hin avetsah chu hiche natna hi India sunga jong um ahi ti aphochen in ahi. Hiche natna nei atamjo hi jucha ho chenna toh kinai a cheng ho ahiuve. Tu jengin jong scientist hon hantavirus hi jucha a kon direct a mihem chunga chuthei hidin atahsan un ahi. Mihem khat le mihem khat kipeto thei louvin jong atahsan un ahi. 1996 kum chun Southern Argentina muna hiche natna ana kithethang chun scientist hon mihem le mihem kipeto thei lou ati chu adihlou ahi dan ahin phongdoh tai. Hiche natna ajeh pentah chu Ande virus, ANDV, hidin ginmo ahitan. Het ding khat chu Ande virus hi hantavirus sungkon mama chu hikit ahi. Hiche virus hi kichat umtah chu hikit ahi. Ajeh chu hiche natna mihem khat le mihem khat kipeto thei ahi. Hijongle Covid le natna dang banga huiya leng thei chu ahikit pon ahi. Kinaicha i umkhoma tahsa kitongkhato ahiloule kikilato theilou ahi. Hijeh a chu hiche natna hi insung mi ahiloule lupna khatna phat sotpi ana umkhom ti ho chule hiche natna nei ana sasah jing ho a kon kihamatdoh ahi. Aphatna khat chu hiche virus transmission window neocha cha bou ahin, koiham khat chun hiche natna ahin nei khah le anei ni nikhat sunga bou kipeto thei ahi. Kong sunga jong chu hiche natna Ande virus hi ana kithethang kha ahi. Ahin lungdon umtah khat chu hiche kong sunga chu hiche natna hi i ati le um thei ham, tu geiya information kimu chu ahile 2026 March lha a chu Dutch gam a kon nupa Ushuaia gam va Imacha ve dinga ache lhonin, hiche achena lhon mun khat chu jucha ho tamna tah khat ahin, hiche ni mama chun amani jong hiche kong chunga chu tou paipai lhon ahin, nini tobang geisang hile hichan geiya chun natna hi kithethang lou ding ahi. Ajeh chu hiche natna hi nalah ni a kon nikhat sunga bou kithethang thei ahi. Vangset umtah chun amanin jong akihet phah lhon lou hintin, hiche kong sunga chu athi masapen chu ahung hi lhon tai. May nisim 20 gei chun hiche kong sunga hin hiche natna hi mi 10 chunga mudoh ahung hin, mi thumin thina atoh tan ahi. Hiche tilouvin jong passenger ijat ham chu puidoh ahin, tutu hin mi li hospital a aum tai. Johannesburg Hospital ICU a mi khat akijenin, Netherlands a mi khat, chule Switzerland a mi khat akijen kit in ahi. Hiche kong in nei hi nikho ijat ham chu West African country a um Cape Verde coast koma chu amo tham den tan ahi. Agama kingah di jong ana jah dau ahitai. Chuin Spain in ama autonomous Canary Island chun akingah di aphalpeh tan ahi. Achainan hiche kong hi May nisim 10 chun Canary Island chun akinga tan ahi. Hiche a kona chu passenger ho chu apuidoh un check abol paipai ngal tauvin ahi. Kong sunga tou ho lah a chu India mi, mi ni jong ajaovin ahi. Amani jong Netherlands a quarantine a aum lhonin, vangphat umtah chu amani chunga hi hiche natna chu mudoh ahipoi. Lungdon umpen chu hantavirus hi pandemic hung hi jeng ding ham, hijongle chance vang alhom lheh e. Ajeh hi ni a seithei ahi. Khatna chu transmission kipeto theina lampi hi neocha bou aume. Ajeh chu nikhat sunga bou kipeto thei ahi. Corona banga ni 14 quarantine a um ngailou ahi. Adamlou khat chu nini sunga koima toh akimuto lou le kipeto theilou toh thakhat ahi. Chance alhom alhom ji ahitai. Anina chu COVID le natna dang banga huiya leng thei ahipoi. Hijeh chun akithethang ding hi chance alhomin ahi. Mihem khat le mihem khat tahsa kitongkha ahiloule kikilato theilou ahi. Tugei hin Europe le Asia sung hin mihem le mihem kipeto thei hi akihedoh hih laiyin ahi. World Health Organization in jong hiche natna hi akithethang ding chance alhom lheh e tin aseiyin ahi. Hijongle hiche kiven themna ding wake up call ahi tin jong aseiyin ahi. Ajeh chu hiche natna hi mihem that thei ahi. Akhoh penna sei din hiche natna a kona hi iti kiven ding ham ti ahitai. Amasapen a chu insunga jucha lutsah lou phot ding ahi. Jucha a kon hung kondoh natna ahijeh in jucha lutna thei jouse khatan ding ahi. Jucha tamna lah a nache khah jeng le N95 mask le gloves ho kibu ji ding ahi. Jucha eh tamna lah deh deh vettup dom angaijin ahi. Athupi pen a het din neh le chah ho koitup ding, chule sintup chet ding ahi. Hantavirus hi aguhcha um ahijeh in news ho a jong hiche natna jeh a athi ahung kisei teng le bou hung kiphong ji ahi. Hiche natna in guhthimcha mihem atha ahin, tila ana kihelou ahin, tun vang ihetauvin, hijeh chun lou le ai ngailouva kijenna phapen chu awareness le prevention hi ahi. Loite ho, tunia isei theiu chu hichan chu hiten lang, hitobang thu ho hi namu nom a nahet nom le ka channel hi subscribe bol lou lai nahile lungset in subscribe neina bolpeh in lang, chule share neina bolpeh din kahung tauve. Aban teng thusim thah khat toh kimuto tau hite, kakipah e, chan chu hen.